أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. الوحدة Recording in الثامنة. progress. الوحدة الثامنة. العمل. العمل. الدرس 69. الدرس 69. الأصوات وفهم المسموع. الأصوات وفهم المسموع. أولا الأصوات. أولا الأصوات. التدريب الأول. التدريب الأول. استمع وأعد. استمع وأعد. رمضان. رمضان. يتوضأ. يتودع. ضيوف. ضيوف. ممرضة. ممرضة. ممرض. ممرض. أيضا. أيضا. التدريب الثاني. التدريب الثاني. استمع وأعد. استمع وأعد. ضالين. ضالين. دالين. دالين. ضرة. در. درة. در. ضل. ضل. دل. دل. ضار. دار. دار. ضلال. دار. ضلال. دلال. دلال. نضب. ندب. ندب. نظر. ندب. نضر. ندر. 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 مضى. مضى. مدى. مدى. نضت. ندت. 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 بضعة. بدعة. بدعة. بدغة. بدعة. بعض. بعد. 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 مريض. مريض. مريد. مريد. رفض. رفض. رفد. رفض. قروض. قرود. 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 فرض. فرض. فرد. فرد. التدريب الثالث. التدريب الثالث. استمع وأعد. استمع وأعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ولا خلق أنفسهم وما كنت متخذ المضلين عضدا وما خلق أنفسهم وما كنت متخذ المضلين عضدا. ثم يوم القيامة يكفر بعضكم ببعض ويلعن بعضكم بعضا ومأواكم النار وما لكم من ناصرين ثم يوم القيامة يكفر بعضكم ببعض. I don't know the other ayah. I don't memorize this ayah. Okay, inshallah. في سدر مخضود في سدر مخدود. وطلح منضود وطلح منضود. فإذا قضيت الصلاة فإذا قضيت فانتشروا الصلاة في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله. ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله ثم أفيدوا من حيث أفاد الناس واستغفروا الله. تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض. فضلنا بعضهم على بعض. وقيل يا أرض ابلعي ماءك ويا سماء
أقلعي وغيض الماء وقضي الأمر وقيل يا أرض ابلعي ماءك ويا سماء أقلعي وغيد الماء وقضي الأمر. فاقض ما أنت قاض إنما تقضي هذه الحياة الدنيا فاقض ما أنت قاض إنما تقضي هذه الحياة الدنيا. In this one, you will listen to the dialogue, then you will tell which dialogue is it. What you said, say again? First, you will repeat everything that you will hear. Then you Okay. will tell which picture is related to the dialogue that you hear. Yeah. الوحدة الثامنة. الوحدة الثامنة. العمل. العمل. الدرس 69. الدرس 69. ثانيا، فهم ثانيا. المسموع. ثانيا، فهم المسموع. التدريب الأول. التدريب الأول. استمع إلى الحوار. استمع إلى الحوار. ثم ضع الرقم في المربع المناسب. ثم ضع الرقم في المربع المناسب. 1. أين تدرس؟ 1. أين تدرس؟ أدرس في كلية الهندسة. أدرس في كلية الهندسة. ماذا تدرس؟ ماذا تدرس؟ أدرس الهندسة. أدرس الهندسة. أي سورة؟ أي دال. لماذا تدرس الهندسة؟ لماذا تدرس الهندسة؟ سأكون مهندسا إن شاء الله. سأكون مهندسا إن شاء الله. 2. أين تدرس؟ 2. أين تدرس؟ أدرس في كلية الطيران. أدرس في كلية الطيران. ماذا تدرس؟ ماذا تدرس؟ أدرس الطيران. أدرس الطيران. لماذا تدرس الطيران؟ لماذا تدرس الطيران؟ سأكون طيارا إن شاء الله. سأكون طيارا إن شاء الله. 3. أين تدرس؟ 3. أين تدرس؟ So أي سورة؟ The picture is number أول. Hamza. لا. It is called Hamza. حمزة. Yes. أدرس في كلية التربية. أدرس في كلية التربية. ماذا تدرس؟ ماذا تدرس؟ أدرس التربية. أدرس التربية. لماذا تدرس التربية؟ لماذا تدرس التربية؟ سأكون مدرسا إن شاء الله.
سأكون مدرسا إن شاء الله. 4 4. أي سورة؟ بي با با. أين با. تدرس؟ أين تدرس؟ أدرس في كلية الصيدلة. أدرس في كلية الصيدلية. صيدلة. صيدلة. ماذا تدرس؟ ماذا تدرس؟ أدرس الصيدلة. أدرس الصيدلة. لماذا تدرس الصيدلة؟ لماذا تدرس الصيدلة؟ سأكون صيدليا إن شاء الله. سأكون صيدليا إن شاء الله. أي سورة؟ جيم. This time you will tell which picture is this, أوكي. and you will repeat it as well. أوكي. إن شاء الله. التدريب الثاني. التدريب الثاني. استمع إلى السؤال استمع إلى السؤال ثم ضع الرقم في المربع المناسب. ثم ضع الرقم في مربع المناسبة. مناسبي. في في المربع المناسب. 1 ماذا 1 تعمل؟ ماذا تعمل؟ 2 2 which picture? ماذا تعمل؟ ماذا تعمل؟ picture should be picture Jim. Dal. Dal. Yes, Okay, what do dal. you do? What do you work? So he's an engineer. أنا مهندس. Yeah. دال. ساعة تعمل في اليوم؟ ساعة تعمل في اليوم. كم ساعة تعمل في اليوم؟ كم ساعة تعمل في اليوم؟ أي سورة؟ كم ساعة تعمل في اليوم؟ should be Jim. Ba. We see the No, clock. ba. Yes, ba. Yes. 3 Yes. كم طفلا 3. لك؟ كم طفلا لك؟ How many children do you have, Mr. Yasini? I have 6 children. MashaAllah. 4 boys, 2 girls. Good. And you? Nothing. Oh, nothing. Nothing yet. Not married yet. No, I married last week. Oh, you did married last week? Yes. When I And was, how old are you? I am. What is your guess? How old I am? Yeah, I think around 55, 50, something like that. I am 27. 27? Yeah. MashaAllah. Wallahi. MashaAllah. Yeah. And I am 72. Oh, mashallah, good. So your children are also old? My children? Hmm. Yeah, my children, everybody is working. Just one, the last child, girl, she's in the school. So she's studying medical school. So Okay, the other, mashallah. everybody start work. She's a medical Alhamdulillah. student. She's now medical student, yeah, inshallah. How old is she? She's now 24. Okay, mashallah, good. Okay. Yeah. May all of Jazakallah your khair. children have a very good future. Yeah, Jazakallah khair. Waiyakum. So Yes. you are living in USA? Yeah, I'm living in Denver, Colorado, USA. Yes. Good. Okay. I am from Afghanistan. Yeah, Kabul, am I right? Oh, Kabul. Yeah, you once told me. But I am from Nangarhar. But I spent more than 25 years in Peshawar Yeah. during the fight between Russia and Afghan people. Mm. I was in Peshawar.
So how was your experience with Pakistani people? Some people had very good experience and some had very bad experience with Pakistan. Last night we had an invitation with the brother, and we were talking about the situation in Palestine. So see, the Palestinian people, they want to go out, but everybody, like Egypt, Lebanon, everybody closed the border. And Alhamdulillah, in that time, we had an open border from Pakistan for Afghan people. Everybody want to go, they can easily go and live over there, and they receive the help. Even we had a big hospital for our freedom fighter and refugee, and I was doctor over there and working for my Afghan people. So that was good help, Alhamdulillah, from Muslim to Muslim. Yeah. Alhamdulillah, it was their duty to Yeah, help yeah, at yeah. that time. Yeah, If they but didn't help that you was, that time, then they were also equally responsible for all the crimes on the yeah, elite. yeah, yeah. Should be Muslim like do this like they did with us. So currently, the Alhamdulillah. Muslims are doing nothing for Palestinians. Yeah, So you are this right. means we And are they close. also equally responsible Yeah, for whatever is happening to them. yeah, yeah. Before they were dying from bombardment, but now they are dying from no food. Yes. Qahti. Yes. Allah help us. Ameen. 4. أين تعمل؟ 4. أين تعمل؟ 5. Which picture is it? 5. This should be that أين تعمل? The gym one. It is a company or kuliya, so he works in this one. التوحيد Aina Tamal, where do أين. you work? So this is something Oh, of company. التوحيد والحديث والفقه والتجويد. This one? No, last one. Oh, okay, the last one. Okay. Yeah, ha, yes. ماذا تدرس؟ ماذا تدرس? This picture. Should be the المهندسة دال. Maza Tadros, what do you study? So At-Tawheed what do you study? wal-Hadith. التوحيد والحديث. حمزة. Yes. Yes. 6. ما 6. مهنتك؟ ما مهنتك? So which one? Should be دال. Correct. Yes. جزاك الله خير. This time you have 3 options in each row. You will choose one. Okay. Okay. Inshallah. التدريب الثالث. استمع التدريب الثالث. إلى الحوار استمع إلى الحوار ثم ضع علامة صحيح في ثم المربع ضع المناسب. علامة الصحيح في مربع المناسب. مربع المناسب. 1. ماذا تعمل؟ ماذا تعمل؟ أعمل مدرسا. أعمل مدرسا. أي سورة؟ جيم. 2. 2. أين تدرس؟ أين تدرس؟ أدرس في الجامعة. أدرس في الجامعة. أي سورة؟ Ba. Anyone, dal. Yeah. Ba. So, dal. You have these 3 options. This woman, this university, and this gym. So Ba Yeah. would be better. Ba is okay. Ba, yes. 3.
في أي ثلاثة. كلية تدرس؟ في أي كلية تدرس؟ أدرس في كلية التربية. أدرس في كلية التربية. 4. ماذا 4. تدرس؟ ماذا تدرس؟ أدرس الثقافة الإسلامية. أدرس الثقافة الإسلامية. أي سورة؟ ثقافة الإسلامية is حمزة. حمزة. لا حمزة أوكي. 5. حمزة is okay. كم 5. ساعة تدرس في اليوم؟ كم ساعة تدرس في اليوم؟ ساعة. كم ساعة تدرس في اليوم؟ 4 ساعات. 4 ساعات. أي سورة؟ 4 ساعات جيم. التدريب الرابع. التدريب الرابع. استمع إلى الجمل استمع إلى الجمل ثم أجب باختيار الكلمة المناسبة. ثم أجب باختيار الكلمة المناسبة. درس طارق الطب في كلية الطب. درست دارسة في كلية الطب. خالد. درس خالد. مم. في أي خيار؟ في كلية الطب جيم. جيم أوكي. هو الآن طبيب. والآن طبيب. درست زوجة طارق الصيدلة. درست زوج في كلية الصيدلية. درست صيدلة. زوجة دراسة خالد في درجة كلية الصيدلية. الصيدلة. Yeah. أي خيار؟ با. في كلية الصيدلة. في كلية الصيدلة. Are you doing some job or you are retired now? No, I retired just at home. Okay, then I have heard that education is very expensive in USA, especially university education. Then how you Yeah. afford her fees? So education is here very expensive. So For one student. how do you Uh, afford the fees of your daughter my without any daughter, job? so yeah, that is just I borrow some money from my relative and from my family, and I pay for her. That's $85,000 per year. Okay, $85,000 per year. Per year, yeah. So you have taken this loan and now after getting the job, she will pay back this loan. Am I right? Maybe I am trying to help her and pay for her, and if something remain, she will pay when she finish the job. But very expensive. But no interest, because we people, we don't want to give or take interest. So that is interest free, alhamdulillah. Alhamdulillah. You are lucky to get money interest free. Yeah, That will exactly. get difficult. So let's Yes. hope she completes her education and you manage to pay back the loan. Yeah, inshallah. Inshallah. How much time is left in the education? What you said? Left? much- How much left? How much time is left in her degree, medical degree? 1 year. 1 year. Okay, so 1 year will be She's fine. in the third. She's going to fourth year, inshallah. After 1 year, she will graduate, and she will go to the house job, residency for 3 or 4 years, depend on what she want to follow. Yeah, then she'll get some salary, inshallah. Inshallah, yeah, she will. What remaining her loan, she will pay.
Okay. inshallah. May Allah make things easier for both of you. Jazakallah khair. إياكم. يعمل طارق في المستشفى. يعمل طارق في المستشفى. ويحب عمله. ويحب عمله. يذهب طارق إلى المستشفى في الصباح. يذهب طارق في المستشفى إلى المستشفى في الصباح. So أي خيار؟ So there should be a ba, tabībatun. He was male, not female, so it will be Jim. Oh, Jim. Okay. Tabib. Male, not Yes, female. Tabib. Yes. ويعمل 7 ساعات في اليوم. ويعمل 7 ساعات في اليوم. زوجة طارق الآن صيدلية. زوجة طارق الآن صيدلية. تعمل زوجة طارق في المستشفى. تعمل زوجة طارق في المستشفى. تعمل في اليوم 5 ساعات. تعمل في اليوم 5 ساعات. والآن أكمل بوضع دائرة حول الكلمة المناسبة. الآن أعمل. This was little bit wrong. No need to do anything there. Just wait. Okay. This Jazak. one. Okay. Tell me the suitable answer. Okay. Which one? هن يسبحن. They are هن يسبحن. Yes. Two men and ونساء. رجلان he is a swimming. هو يسبح. هو يسبح. She is a cooking. هي تطبخ. هي تطبخ. الرجل والمرأة خب هو يجري. هو يجري. هو يكتب. هو يكتب. هما تسبحان. هم يأكلون. هو يأكلون. هم يأكلون. البنات يكتبن. البنات يكتبن. هو يشربن. هو يشرب. هي تشرب. هي تشرب. هي تأكل. شتيرة. شتيرة. هي تقرأ. هي تقرأ.
وداعا. وداعا. سيارة. سيارة. دراجة. كلب. صحيفة. Okay, we will stop here and next time inshallah we'll continue, okay? Okay, جزاك الله خير brother. السلام عليكم. Do you have any Salam question? Ma salama.